man, naimbag nga oras yo. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Shout out kada kayo amin. Anayat nga dengdengag kanang buybuya kada giti amin nga uploads tigayam yo. Kadita may sagot kada kayo ti part 20 compilation dito drama tayo. Manang Biyana! Di ba kasaritan nga intay drama kanibasay tag at manipod kanipagayam tayo Sebio sa napudno anagan. Kasliman ti ko na ni pagayam Sebio. Dear manang biyanang, adanak mi amartir. Tauray kasano ti kinaulpit ti asawa na kankwana ay ayatan na kanulatta. Kaya't kanayon na pakawanan tunggal agbasol kankwana. Rugyak tag salaysay, idi balasang pailaang ti anak mi. Ay, sino tinakastong tinataglaman kami? Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalsig di takalsadan. Sumbro man na intay ta kalogoran tayaw. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, inyidanan di takalsada. Sapa ijay nga mo tinagidaan Ay, ta. ay maturog man dita ah. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga rod di lagnak-nak mo day taalakay. Inaklakay na, ti kinartak na. Un nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw nga min ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ora sino mo't siguro nga asawa. Nukas ka ni Aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sambet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wan nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman akan kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit. Pasablugan na manen na kunak. Ay, saan man. Agpay so ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan ama ti kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you tau bakay. O ala, sumrek ka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte, dado. Alamot kayang bisitan nada. Kuntatan, ni Biday. Ni Biday gayam lesaw. Kung nakalaro asinam, dakmot mabigbigay. Sige. Panawang na kaya. Try naman parawaran na gito yakin lalay. Lumat ka lang! Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay am ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di dapay laam mo. Madanaganak namin biday. Amang ano pagkasarin data adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Tiyak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang kan tatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lang ta nga umay ijay balay iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balay yo. Sigurado nga adda maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da kadata. Awan matdaldala pusan ta tao. Ang mala. Agpudnutan to nga rudan kadagiti dadakkel mo. Nakaumay ka mo't dado, Barok. Anyat masapul mo.
Nagkuyog kayo mga may dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan niyaw. Saan kami ngagpalpalikaw pay, nanang, tatang? Adan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Ha? Anya? Ay, Ngam, ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y ornong ko. Iso nga awan pa'y gastusag ang mga kasara ka ni Biday. Iso nga pangasi, di na kami kumaapurain ngagkasara. ay di ka madanagan dado. Ta saan may nga ramidan ti kasta. Ay may mayakit di pa'y ano saan kayon ngagkasar. Ha? Ay, nanang, anyamot dayta nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan niyaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Paingay, di mi nakita nagaram ni Dadokan ka. Di mo imimay do ti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Ay, bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mong itihustaw. Sige lakay, manwa badang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag! Wag! Ay, Biday, apay nga asaan dati brang. Sino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yu kadi kayat ni Dado para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak biday. Apay ngay, kat nasingpat mat ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di me kaya ti makamanugang iti adabagbagtik na no nabartay. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartay. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-harit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagtate nung malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Yung sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Kanapingat ngagdatdaton kan kaday jay. Manjak, anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado, natayag pa. Sana ga po tamatsaw kat kaya tamutan. Hay, sinam kit di da dyan lalaki. Dado, ilimod talaang ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kan tatang ko. Kayat ko ngam, anyang iti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa. No agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa din na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, uwan nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay tanak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy tinakaro a konsumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Di ko'y balay ti pagnaadan ta, Biday. Diyak kayat ti agawid iti balayo. Uwen Dado, dito iti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiag mi ni tatang ko sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay!
Martin na turan! Ala, Dado, nabartag manan ni tatang mo. Ala, sumratan iti sila. Aglamang ta, amang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan tibalon mo ama pa nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Wala kay. Mabayag ka di pa ya malpas di. Kabkabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas da siya? Oh, ala, agan anos ka Dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sarabale, ta enjoy. Ando kami nagtrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Gun pa kay. Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumutan lakay. Hey, Bilay! Lukan ng dalal! Ha? Ala, ni Dado day jaya. Agong ungat samad. Inaklo ka na dagos tiri daw. Ay. Apa yun, Dado? Apa yung agong ungat ka? Apa yang nakatrangkap tiri daw? Antay lemang mo di taon na nga ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbor na! Anay ko? Tibibig ko! Aba yan tinanog mo, tibibig ko ay! Anay ko? Bimtaksan! Basta timang hanap, timang lilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, Dado. Alala, sumrakan. Agbalas kan. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami day! Tingnan! Anyat kay kayak ngaykin ka. Kat nagdakalan ka a tao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami day! Laban! Awan kay kayakin ka. Kista gaya, ma! Paimanta alak ti sinturon ko! Parigatan mo kahit ano bay! Ay, delikado. Riingak ni tata ang taag paaraya. Takkan ko na. Na, ni, apa yun? Anyat sang sangitam, biday. Anya na itakargata sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sobrang kapampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi eh. Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti pagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumal ngamin. Basta sinakon ni Dado, nanang. Manjakon! Anya nga ita. Hustaw timbagami kanina ng mo iday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngamrim waran tipon no aburik di asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Baso mo malaga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pagan anong ti makidindakan ko anan no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag nga orasyon, nanang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukunan ni Biday, nanang. Agawin kami ni Balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasaritak ko man ni Biday, nanang. Ay, sanan. Pumanaw kan, tandi na kan kayat tanak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na. Umay mo sukon-sukunan. Ay, awanan, di na kan kayat tanak may dado. Ha? Ala nanang,
Inkay ituloy yan ti aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday asawa. Agawit ako man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarot niya amin. Ay, ayatan ka, biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panang sukon ko kin ka. Adangami na ti maar ka di tapukis mo. Kan nangalam di ta sandong? Ay, ginatang ko itay na panak nagpapukis. Bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel muscle mo. Talaga ngayon gagarak kinagsandaw. Tapno makitam na gito pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na! Namiss kunday ta muscle. Ay, sus. Di mo kundutan tamasal ko. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti muscle ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya? Ay, kunana pa'y nga gabraw. Anya nga gabrown. Awanan na. Tanagkapyada man na ni Jay Bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapwam. Kumarit ka, ha? Ha? Ah? Sparring ta. Ha? Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandanog ka nga ron. Ang kakatalti makatumanog. Inka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Di nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabarteg ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asikan ni Dado nga asawa. Nagalas ti aramid mo no nabarteg ka. Anya? Anay ko! Sika, kinaalas niya ramid na. Naglaad ka pa'y. Sika tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kasna, ha? Ha? Titiinog Dado! Masagsagit ka na! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kag nagdakkel man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado nanang. Sinaakon! Mandakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man ti naramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Nanang, idarum ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gabo iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Pakawanan na kumahan. Di nakarakupan Dado. Diyak ukasan to'y arakop ko. Agayin ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, ah. Bartag ko la dahil jay. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa ka. Nabangluak ka di, ha? Owen nga ron. Kan, abaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mabitla ang nga ron. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanin iti asawa na. Wen lakay. Sinusuon naman ang tay dakkelabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul nga agsina kayon kinibiday. Wen Dadaw. Isunto mo la parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da kumananang, tatang. Ikarik, agbalbaliw akon. Diakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday,
Agrobot ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam nga idarong mo dahi tataw. Kuyo ganda ka mapanagdarap. Saanan nanang nagkarimot ni Dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman, hindi isunto ati panangidarom ko ken kuana. Saan na maulit dahil siya, Biday? Ay. Promise. Tinakpagpungtutan. Agawid tayon, biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Mapay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni Dadong! uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Ta nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwa na pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas nila tataramid dagiti dua. Tunggal aga pa da, agsina day ti sumagmamanungal daw. Intun kuan agden nadamanan. Naglabas ti panawan na daan itinadagsan na sakit ti manugang ko, aging gaapim musay. Katita na ki asawa manan ti anak me, kat adan upat nga po kumi. Kat kasi na, nakatumpong itinasingpat kan nagagat nga asawa, iswa na ragsakdan asa nga pamilya. Alakastan, ti pagayam mo, Sebio. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Sebio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo, amin. Ti pakasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apod no anagan. Kasi manti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kaya't ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana ga po tayo palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag nadakiti balay ti inauna akabsat ko. Manong Landong, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin, kabagis. Danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan nata tayo magkakabsat? Wen matkit di ang dagiti daduma kakabsat ta padak mat ida nga awan mabalbalinda. Sikalat imasinso akabsat mi. Kaanon to nga tamat abumaknang kami. Ay, dumting tulat ta dahi ta, kabagis. Saan pa siguro nga ita? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdanggayan iti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipagnagadak pailaang nga dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Hingka ginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanan, nagadutoy lalabaak. Sa pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Hingka kidag silpunan tag-relax ka mo't ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balayo nga, inudyak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauwak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Mangan tayo, tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango di lamisaan tayo nakayaban ni ipag iti paraangan. Agsibsibog ngamin iti mula na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala. Pakiayab mo itong harod mo itong nagiti kakanakam. Mangan tayo, kabagis. Wen Manong! Nay, parbangon mo gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangaw. Ana, asino jay agwalwalis. Kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggagat day jay akabsat mo. Mababayinak pa yan no daduma. Tadandanig iso amin nanti mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron.
Gimagat-matan ni Tisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, iti ubing kami pa eh. Ay, kat, nagnakam siguro na. Iso agimagan. Sa bagay mat ka diya. Isa baybay am laeng no kaya't nagtrabaho diti balay bakit. Nasayat ka di tapno saan ka amarigatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo't, tanarwamak mo't nga agtagtagi balay, lakay. Basta baybay am ti kabsat ko no kaya't nakaatulungan. Alang nga rod, inak agluton. Nasapa pa eh. Iturog mo pa eh. Tawan klase na kita anak ta. Agi na nakamit. Sana pala eh. Tadda ni Tisyang agluto. Eh, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw? Ha? Aywan. Nalipat ang matan ngayon tayo. Di mo mat ngamin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige. Ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, Tisyang. Bakit? Ayan ni Tisyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan samot ang nag-cellphone idirabi eh. Anya? Napuyatan nga tawan no madi, tirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tenak man kita ni ti silad na. Tisyang, aldawon. Agriin ka, antayin ka mga ano yun. Apaya di ka bumangon. Madi, ti bagbagim? Wan nga rod Manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga eh. Agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahito Manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditi bagik Manong. Ay, lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Laban na dagiti pagsukatan na no kasdyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, tabaga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igit ti kama na. Makutkuton pa'y kit din ijay kama na. Napanan naman ang aya, bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken mangan latan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim maget. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Naglaw kumot da ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adak kayat ang mapasamak, lakay. Tisyang, tulungam ni manang mo ngagluto. Uwan Manong. Anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldreta. Wow, naiimas Manong. Ay, pasensya kan Manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mangamin trabaho. Ayos lang. Hanggang, apay no ituloy mo tiyag eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela Manong. Amangan numabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat maragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyag eskwela. Siyak ti mang paadal kan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan Manong? Trabaho ti kayat ko takwarta adagos. Kayat kong tagswildo. Anya? Ibirukan nakman kay di trabaho Manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Nariga ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayam amok. Nada pang isarakan nakin ka at trabaho. Tisya, nga laang dagito'y jakus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon Manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan tap na ataw saram. Alakat, thank you Manang. Ken dagito'y pa'y ne, sapatos ken sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow, nagpintas mo dagitoyan. Ay, thank you Manang Ay no, nagsayaat kayo kini Manong kanya. Nga
Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalos laang ti aramidam. Iliwag nga min ti kinagagat mo iti damom tinagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Ngam, maistresak nga min nung makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag nga min ni manong mo hindi kalman. Kat dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay. Siya kamin tagdalos, aglaba ka nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at humulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak mayak man dumawat iti kwartayo. Diyak pa nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mangsingiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kada Manong Lando, ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minayin. Ta dito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't ko iti syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres, Tisyang. Ha? Sa di no manaw. Kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel restaurant da jay. Gayam ti kumparik ti akin kukwa. Ay, maya nga ro da manaw. Sige, kaya't ko. Kaano ngay amang rugi Isubmit mo to para ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan. Nabsugak pay. Aya? Sige nga Rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam jay kan kanan jay kabsat mo jay kusina. Oy, mga ni ti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit John. Ay, ang tagayam insangput na amasida. Hanggang di na inrori di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro. Iso agim matang itilitsyon. Mali ti kas ni nga ramid na. Gumatang iti masida ngam para ken kwa na laeng. Saan tapos takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Noanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan. Taamangan no, agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupa na lati kinaimot na nukas niya. Tisyang, nagsweldo kan? Ne, apay damdamagam manong. Ay kat madamag ko lang mo kayat ko lang ipalagip. Na umadanin ti Juday ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnudo ak Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw akon. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat na nga aramiden. Linapdak mo at ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga di na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw lang tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagak to ti agpaiso ka ni tatang bakit? Nay, apay.
Pinapanaw da kan di tabalayaw, balasang ko. Ay, anyat nagan mo itaya. Ay, siyak ni Tisyang nana. Sika nga ay anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay, pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita nana? Balay ti kabsat ko. Ay, ang mga noanda mo mapagabangan dito eh. Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mo. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray bayad ka laang mo ay ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid iti kaanakak. Katulong da ka dita nana? Kaslakastan, na totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain sama. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod nana. Tay supay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaudpay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko nga men. Pinagtalaw da ngamin ngay di tabalay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayom ko. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak dayta. Oh, makitam. Nasingpet ti ka anak ka kunak tumay. Wan nga rod. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minin ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Pay nga yapin manaw ka iti balay ti kamsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matag-solo. Hindi ka lagbain. Iti standby ka, nagkamang kakadakwada. Gamitan tan trabaho, pimanaw ka lagta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayan naman ng baw. Sana tila pakigigyan ang kita. Timon sabi ang mama ito pag nanaidam. Ay na, mammo. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing puta bakit. Ay, kita ang basta iti siya. Di ka basta talag iti di mo na ang amaw. Ay, narinig ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang Muktar Aramido. Hoy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datala ang may ti adda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Iso asi kalakit di tinangala kadagitay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay na pukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublim ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw ka langan dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak man na diti balayo iti oray 1 week niya manong. Taang biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito, oy. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mabit lang, tayo nakitaan. Ada ka di ti kapsat mo.
Ni Tisha, Ha? Well, sir. Apay ka di tikabsat ko? napukawan kami nga miniti kwarta kan alas ni Tabalay. Kaya't may makasarita ti kabsat mo. Pimanaw nga min asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka, nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod! Na, Timba ka makaanakam da, sir. Ngamsaan mo't gayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa ni Tishang. Oh. Ni Tishang, ti agtatakaw, Ay, sir. saan? Saan ang nagtatakaw, sir? Awan amok dita! Kasaunay, apa nagsangsangit ko iti daydagundaway, tanagdanag akiti usto, tati amok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpaiso kat napanatnakan ani Nana Rosana tinagtakaw. Diyak ko nagsapul iti pagabangak kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dag iti bidot ko kat manipod idin sinursurok ti agibingay iti sweldok kat nakitinulong iti kabsat ko para iti magastos iti balay da. Alakastan, to'y pagayam mo ti siyang. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. Diyos tagngina iti tunggal maysa. Pakasarita ni pagayam tayo arita saan na pudno anagan tintay ipatangatang wanay drama itang. Kastimanti ko na ni pagayam rita. Dear manang biyanang, agpapautangak, kasta ti pagsapulak. Inlakok ti nagaatawid ko kadagiti dadakkel ko kat iso ti ipapautang ko. Jak man amo, tano da mapautangak, jak makaidnakan makaturo gamang pampanunot iti inutang da kanya. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ay, agyamanak. Nakabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kuna man no imbang kuman. Saan? Taatidog ti pila itay ijay bangko. Masadutak nagpila. Anya? Iduli mo nga rod day ta ah. Di mo iparang-parang di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. Wan. Ay, jak sa ibang ko dahito yan. Idulin ko lang nandito'y balay. Ay na, may mayat no idulin mo ijibang ka urita. Amom lang aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatad. Sana? O kupaklagan dito'y balay. Anya? Ang mga no magastos mo day ta iti awang kasiskan na. Saan? Ay, apay awang panunod ko aya. Si kamo lang nga rod magrante. Ay, padwak da ito ya kwarta. Nagnegosyo ka. Diyan mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito ilakay. Oho, kasano kumamit? Ay, agpautang nga. Agpapursinto Mano nga iti utangam, tatapintang. 5,000 rita balasang ka. Ang mabalin anayo na makaturay anaya majismel. Ay, dakil unay data jismel nga utangam, tata. Ay, sus, pangalam ko mga iti ibayad mo, iti kasta kadakil ti utangam agatad. Aglako aktaw iti tarakan ko ababoy. Isunto ti pagbayad ko kita. Basta 5,000 laan. Tapno sigurado mabayadan. Alang araw rita. Angam, basta makabulan laang nga. No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo ta ang mga lumalipatak. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Ha? Kuritan yo ti kalendaryo yaw. Tapno malagip yaw.
Nay, agbilbilang ka man ni ti kwarta bakit? Inaldaw sa mo na bilangam ta kwarta kay dulduli mau. Wan, tapno ma-check ko. No nakisayan wan no saan. Asino ko mati mang kisay ngay data mo latag kabalay. Kati sumat. Ay naranday, saan agapaw tagasawa ta. Kat agtalakak unay kenkan. Lah, Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga doon ti agtatakaw nga asawa ita, randay. Oo, kita jay kumarita. Tinakawan nila kay na. Tainsugal na ti tinakaw na akwarta ni bakit na. isuda di naman ipapada ka na kwada. Tasaan nakakasta? Anyat amok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, randay. Narigatan. Rita! Randay! Tadda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabisi ak nanang. Ay, apay. Anyat ko kwa dita, Rita. Ay, kit-kitaag man dagito'y listaak nanang. Tanay, kasla masushort dagiti pa utang ko. Short ak mo tan. Ay, nagado mo buk dagitan, Rita. Adun sa aki iti ti pinautagam may sala buk to'y listaak nanang. Ang inyalis ko lang dito'y daduma buk. Tapno adaw, ti kopyak. At niya, ay, kasla ka mangup opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw nanang. Narigat gayam ti agpautang. Ado, ti paka-estresan. Ma-estresak mo't nga ron ngagsinger. Ay, apay. Narigat daya, masingir. Ay, termina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang manmano. Mabilbilang laeng Kaduan lata dagitay tiwid nana. Ay kay naganos ka Takas tamot ti pagsapulam. Awan na nanang. Ang maumaakmat no daduma. Kasla jay may sa anakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laeng babae na jay inutang na kanya. Ha? Apo? Sino mo nga ti babae na? Adaya may. Adamot nanang. Ay, narigat lang amin tagsasaukod. Ang basta, adamok. Jakla kaya tagsaong. Mabutungak nanang. Anya! Kwarta man bakit? Pangusarami ti kwarta. Kumata nga man itibutas ko kang kaputik. Bayam. Siya kung ti kumatang. Tamangan no ibabaim ti kwarta nga itid ko. Anyang ibabae mga ibagbagamay. Ay na, adon ti amok akasta lakay. Adon dagiti umutang kanyak a babaero. Umutang da kanyak iti pagbabae da. No amo mapagbabae na. Hape apautangan pa ilangay. Di mo ikanin ni da, no pagbabae na ti utangin da. Ay. Sayang, tip maporsyentaw. Isupay mo ta. Na, ikan naman iti kwarta. Taigatan ko iti butas kang kaputay. Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryagan tarong. Ikan nakmat ay iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kang kaputem. Anya size ti gatang. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatangag. Tasyak ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod man? Ay di. Agpapautang mo di asawam. Awan kwartam. Di nakaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masrunak. Nakaibimaw. Anya? Di umutang ka. Papursintuam. Sigurado ngaykan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Si kantulaki di ti sanay. Nakarkarawa di na ikan. Iso sanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotan tayo listaan ti utang mo. Di ka mo agbayadan. Ay, pasensyakan balasang ka. Yak pa'y nakalako iti babaw. Ay na, kalkalapay mo data ababoy. Idi pa'y la ako nam nga ilakom. Ngam di mo pa'y nalaklako. Imposible mo daytan.
Pasensya ka talagang balasang kao. Gaawat ngamin ita. Iso nga awan sa tiigatang day ti baboy. Awan mo't gumatang. Hay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Ay, di mo kumadakkelan ti porsyento na at ano sa anak mo't amarigatan. Ay, noan niya titulagan, iso ti matungpal. Di kay nga min kundi utang no di kay mo't gaya makabayad. Ay, my goodness, kit ti kastoy. Agpapada kayo amin. Nagtiwid kayo agbayad. At dan sa mo nga min babaim, tata. Awan, laklakayan ako agbabae at pailaan. Hindi nakpot pagsawan iti kasta at saan ko nga ugali da ita. Napudno ak ka ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla ka da kayo, dagiti daduma, papautangak. Ibagbabae dati, utangin da kanya. At dapay ka lalakiro nga umut-utang kanya. Amuyo, jay manugang ni abalayan nyo. Jay napudaw, manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Itit na kano, iti boylet na. Boylet? Wan, tata. Jay mo't kapsat na. Isugsugal na mo, utangin na kanya. Ay, saan nga mo, jay asawa na ngagsugsugal. Anya? Wan, ay, aduwa ti amok. Ang jak lakayat ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utanga, manong Randay? 10,000 pesos ko manwad da ating jupay. Uray pa porsyento Ay, isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan, Ang bayadam tumuilain to no may abulan, Tane, ada pang usara kiti kwarta. Kawa na. Promise. Itag kung tumilaan ating jupay. Wapay, di mun sa mo as-asikasuan dagiti mulam anateng, Randay. Si Maduta kaon. Nagriga mo ti aggarday. Nagpudok. Nasakit ti sikat nagtrabaho iti daga. Anyalat ko dito'y balayan nga. Agpadakal iti buksek. Di natulungan ngagsapaw iti kwarta. Ay tumulong iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagriga ti agtrabaho iti daga. Anya? Diyos kay. Na baka manahin. Ay una yan. Talaga kasta pare. At swerte at damalas. Mayroon na lang agmamalas kay tao. Ang patsyak ay kusumarano agswerte ka tao. Kasanong hitay tuyay. Naipaabak ko mo tinutang kaon. Ay, kaya tumutang ka ba rin Pautangan ka, kahit mo? Ay, agpisaw. Alamang nga raw. Total, dakal tinaba mo ita. Manaw, tiutangam. Ay, 10,000 ko O sige, anayon tanakin si Mil. Tapno dakdakal di mapangabakam no bilang laeng. Alamang nga raw paray. Apay nanang, mano ay ati utangam. Ay, 2,000 lang, balasang ko. Tapno, mabayadak mo't lang. Amagan ngamin no marigatan nagagbayad no dakil ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapul nga ilista ken agpirma kayo. Ada pagpinirmaan tayo akasuratan nga imutang kayo kanya. Wan Rita. Mawatak mait. Sige nga rod mabitlaeng taalaag tinutbok ko nanang. Nayuna man di utang ko jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasanungatan. Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak, manong. Bayadak amin no may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakil agata din to no may alawas. Isuan si kanto ti unag kabayadan. Ala, sigurado ka, Wang, promise. Uray alam amin nga ay day. Tapno da pang tenglam kanyak. Uray darom nak no di makabayan. Sige nga, Rod. Pagbigyan ka ngamlas da ito yan, Kat pangaasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutang akman kan ka? Mano ti utangan jopay. Ada porsyento ti ipautang ko. Wen, amok day ta manang. Sige nga rod. Mano nga ti utangam.
15,000 pesos manang. Sige. Mabit lang ang tala utangem. Kantay pirma am akasuratan, wan. Maya mo dahi ito'y manuyaw, tatabintaw. Ay, pagkwartaan dahi na. Apay ngay, adi yung ilaban. Ay na, masaluta ka. Taraknek na talagitan. Gatang ito'y may sana. Anya, nangina na kita baraok. Di uray man. Ala na, gatang ako. Ngam utang ka, nya. Ha? Ay kat, ala, makamuka. Sa bagay, talaga nga ilakok na kita ang tawan may bakana. Sige nga raw, utang ako. Ito'y may isa. Ay, anyam tayo. Nabak tayo mo paray. Talaga kasta pare. Bumawi tayo nung maminsan ah. Ay, sayang nyo. Tatabintaw, utang man ang tidaduma ang manuyaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya, kaano nga bayad ka nga ibaraw? Bayadan pa yatay, imo na nga inutang mo. Di pampaminsang kunto abayadan, han? Promise? Sige, makamuka nga raw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina. Nagsapsapo lang ron iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan. Rumrumwar ka. Awam mo isang put mo wapagsayaatanan. At danto, Mangrugrogi akpay lang. Mat nagsapsapo iti pagsayatan. Kwartang mangkiday. Ha? Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, Rande. Abay nga men, adi ka garden manen. Tapno ada ilakom. Kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimo ka nga asawa mo. Asawam imutam. Talaga akasta no kayat mo ti makakwarta. Ay kat agdiskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Imutan na mga asawam. Kasano adi ka imutan. Kat simadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, Randay. Nay, may kamano na manok ko na ito'y utang. Randay, may katlaon. Kaya tata. Agbayad aktaw. Ilistampay lang ti utang ka. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano nga ibaraw? Inton makatsamba ka, Ne, nanang, ipalagip ko tay utang nyo ang mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan, day balasang ka. Nakalista, dito'y panunod ko. Eka, di kay pay agbayad, aya. Dumakkel ti porsyento na, no itantantan nyo. Ay, diyak mo't makalaklakaw ni tay buryas ka. Tay suko ba, ti bayad ka, king ka. Yagyan na ate buryas siya. Ta isunti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo aya? Katuwa na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturo gamang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ma-stressak nga panpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Kapay, adi ka makaidnari ka. Bumanahong ka kirabain. Ay, Maturog ka, tamadisturbo ak akaabay mau. diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ano niya? Ni Kandra, di pa'y nakabayad a pulos. Kadakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Ado da pa'y. Ay, pa, madanagan ka. Ang mga no, di da makabayad. Sayang ti naglakwak iti tawid ko adaga no di da makabayad. Kasla, dinawat dan ti tawid ko no kasta ti mapasama. Maturog ka kiting. Yan ta panuno mau. Ituloy mo tiyag panunot intong bigat. Tapno makaturog ka may. Diyak nga rod makaturo gamang pampanunot iti pangutang ka o. Ay, apa, nagrigat na yati kastoy. Ay, inaktuman la ag singiran. Singirag idan.
Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, tatapintong. Diyak makaturturog amang pampanunot iti inutang mo kanya. Ay na, pasensyakan balasang ka. Taawan pa'y matay ururaya ka kwarta. Ay na, day takot ti Jack pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagtiwid kayong agbayad. Pasensyakan, Rita. Di balay, agbayad ak tumatlay. No mo yung amin nga awan pagbayad yo. Di kay kundi utang, tata. Di kay lang mabain iti kastang araramidin yo. Agbayin kayo mo ta? Ngala, agbayad ak daw, no makabayad nila kay mo kanya. Ha? Ano nga utang nila kay kung nga ibagbagayo mo, tata? Ada utang nila kay mo kanya, balasang kao. Sana kwarta, nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas, nga awan bay. Iso nga urayag, ti pagbayad na, kay sumay, ti pagbayad ko kin ka. At niya? Oy, Jopay, agbayad kan? Tano di ka pa'y lagbayad, ipabarangay kan. Nabay payagan, ti utang mo kanya. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay mo kanyak. I-quit stan. Ano nga utang na? Adda kas nga utang na kanyak. Nabayagan day jay. Iso adi mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo. Nabayag mo ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay di ti singirag. Nan, bayada man ti utang natap na dapagbayad ko kan ka, Rita. Ano ikaw? Yan pa yung basta agsipag ka kayo, Rita. Yan pa yung baso ka. Agasam, singir kadagiti nakautang kanyak. Ngam ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan, di agabono. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabuto yung ngamin na mangipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nangusaram kadagiti nga inutang mo, ah? Ay, kuha. Ay, impaba ko iti sugal. Anyo? Anay ka! Hindi ka kudot, anay, nagsakit! Sorry ka din. Pakawarin na, bakit? Ay, pasensya ka. Ibabain ka? Singirak man la, singir. Ngam, adumot gaya dagiti inutangam. Nabay na nakiti husto iso nga impapas ko ti pungtot ko babaan ti panang tungtungpak kan nila kay ko. Nabay na anak ngamin, tadyak amo nakautang ta asawa kadagiti tattao a pinautangak. Awan tinaramidak no di tinang bayad kadagiti utang na taawan met nga rod trabaho ti asawak. Alakastan ti pagayam mo, Rita. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan ti may sapagayam, musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manad. Diyos tagina iti tunggal maysa. Hello everyone! Adto'y manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite. Amang kakamakas manang yo abiyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama itakat manipod kan ni pagayam tayo adino. Sana pud no anagan. Ngam sakbay na kablawan tayo pa da Mary Joy Dolnuan, Leo Gonzales de Vizcaya, Rosela Fuentesilia, kani Sirib ni Ilocano channel. Kastiman ti surat ni pagayam dino. Dear manang biyanang, nakatumpo nga kitinaimon nga asawa. Awan chicks ko pagimunan ti asawak. Ngam pagimunan na amin na babalasang iti aglawlaw ko. Nang rona dagiti napipintas a babae. Iparit na ako mita kiti sabali a babae, iso ano kasjay nga agkukuyog kami, wenno agkuykuyog kami, katada masabat mi ang napintas a babae, agdumugaklatan, tadyak kayat nga ungtanak ti asawak. Rugyak ti agsalaysay. Apay nga ita ka lang, Dino? Di mag-asa nga ron, iti star tabi nangadak ti utang ko, ijay. Nagsweldo kami ngamin itay. Kat,
In-enjoy mo magtan tinakisar-sarita itagbambantay jay store. Jay balasang akana kan ni bakit pileng. Tila ibagbagam may. Ninanapiling taday di star. Nagawid ka no, di ka anakan na. Agasam day ta, amom pa yan nagawid. Siguro, di na magmaw, tadi mo ngamin nakita jay store. Ay na, unay ka na ya. Tila ibagbagam. Sana pudno day tabakay. Amo ka, maumumakan kanya ng asawam. Ha? Kaya't mo siguro tagsapol iti sa bala babae. Naumakan kanya at gaputan na lukmagak. Ay na, di ure man si katikalok magan. Dito'y rabaw ti dagak. Lab ka lat tabakay. Kun kunam lang day ta, ni tapnusan ka nga paan. Nga mamok, marikrik na, kaya't mumutimang padas iti sa baling arpad. Ay, nang talna ka kaday. Awang kinapudno dagitay bagbag ha. Mala, ang kalutwanan tinsang put ko amasida. Masalutang agluto. Si ka na tagluto. Awang malagganas ko mangan. Abay, agsublipay la ka anakam dito ayan, nanapileng. Way, danay. Awan kadwak ngagbantay dito yung store, Mila. Apay aya. Bagbagam tumambang nga rod. Tasaan ngagbadbado iti nagsisiksi abado. Nagkikipo dagiti bado na. Kan nagkiting di paldana. Istur to ayan na sa beer house. Ha? Kan sana syudad ditoy. Iso sana kung di bado iti kasjay. Sana bali. Ata pagbagay na mo, balasang ka. Bagbagay na ngam pagpantasyaan ng dagiti lalaki ditoy. Pati dagiti dasawa na lalaki, kita-kitaan dati lugpo na. Ha? Konsentidor ka mga iki na. Imbis nga nawaham kay kaya mo maut. Nagado na lalaki ti umamang sirsirip kan kuana ditoy. Ne, apay aya masikurang ka. Balasang mo di ka anak at awan dakas na. Nga oray dagiti dasawa na ka kursunada kan kuana. Ne, awang magar-aram iti ka anak at nga adasawa na, Mila. Adda! Ngam limod! Ilim-limod dalahan, tago nga dagiti asawa da. Iso bagbagam di ka anakam. Pagbadwam iti atidog ti manggas na badaw. Kan pagpaldam iti nagayan. Ha? Hinakagtrabahong bakit? Barang malpas mi titels, di balay ni nanay mang ina. Isa rin umin tuman ng aramidang, di bubidada. Mala, mapantangarudan. Ha? Rumor ka may? Papanam ngay. Sumuro ta kiti pagtrab-trabahwan. Iya, anya ko mo ijay. Kabantayan ka. Ay, Adda kanu ka di katulong ni nanay mangijay. ay na. Pati katulong pag imuna. Kahit anyat amok ngay. Nakita ko na jay, sikse. Kanadam ampang na. Kinodasawa na. Di mo pag imuna. Ay na, sikalati ayan ti atensyon ko ba? Ay! Di mo may bagaday ta. Kaadon ti traidor nga asawa ita. Ha? Agin sisimpot da. Nga madamag gayam limad nga ramid da. Ay kaido manakadakwada. Ta sa balya mo bakay? Ay basta bantayan ka. Wala, mapantan. Tapnosan ka mala daw iti trabaho. Dati anak tangay. Inak pala'y bati jayan dananang. Ay, una yan. Alam, Adel. Gaya ako ni madam. Agawi kami na. Saan ka nailak amit ipangal daw dito? Kababay na makipangpangang kakitain. Di ka madanagan da nagbalo na. Inna po iti balon ko. Ag sidaaklat na iti asin no di dakikan iti sidaak. Ay na. Apay ngamin asin morsurok ka. Kawang mararamidem dito ay. Uray ko man, o karpintiro ka may. Ingka kaagaw iti ka namon. Tailak aman na kiti sidaak. Di kan sumanao dita. Saan anasaya ater aramido, Mila? Iba inamot di asawam surut-surutum kit din iti ayan ti trabaho na. Awan kaste makasigurado nanang. Apay, kaya't yung ayang agbalin a broken family ti pamilya may. Kaya't yung agsina kami kanidinaw. Awan mo't babae di asawam, ngam apay apagat atapam. Nakasingsing tupay. Ay na, awan santo a tao nanang. Uray ka sa ti kinasingpot mo, numasulisog ka, makabasol ka lata. Ay na anak ko, kaslawan pa nagtalok mo iti asawam iti kastang aramidom. Narigat ti bastag taluklatan nanang. Adan to pa amamok. Naragsak da ngagdandan na. Naglailo da. Ako na malan sandan ngagsina apulos. Ang may madayo labas di babae. Nasulisugan di asawa na. Aging ka nagsinadan. Mila, Iso may mayat na mabantaya ka na yung bagtasawak nanang. ay na talaga kit di anaimon ka anak ko. Ayos lang ti agimon, basta amom nga ilugar. Kano adda pamkwatam nga agimon. Nakasingsing pa di asawam. Saan akit boy? Ngam pagat atapam iti maday, ay na ikatam ti kasta nga ugalim, ta saan anasaya at ti kasta. Ay, didak man lapdan iti kayat kong aramidan. Takas to iti wagas ko.
Tap nagtalinaod ti kinapudno ti asawak kanya. Anto iti sweldo ka nagkarpintero, bakit? Apay, nalpasan ti balay da nanay mang. Kawan, iso nga intad na amin na sweldo, may. Awang mutlat kurang na daytoy. Eksakto dayta, ha? Kat, apay nga roda nakasukat ka. Papanamanan. Ayun niya, nalipata mga bagakan kan. Agparami da tatais ko, iti balay da. Kaya da kami timang kontrata. Kontrata na ti pamayam, may. Na, apay nga adi mo yung bagbaga. Tapno nakasagana ako mamat. Urayan na nga raw tagdigosak bihet. Ha? Haldawain! Hindi ko mayan. Awang kadwa ti anak ta. Inak ibati jayan dananang. Haldawain! Maladawak to na urayan ka. Agbati kan. Intong bigat at sumurok kan. Dinaw, saan kayo pa ilang agawin dito'y balay ti pangrabyan yung ton madamdama. Kaya na tatay iskaw. Apay, anya okasyon na yan? Birthday dya po ka. Pangrabi ka numat ti handa na. Sige nga ro, tata. Nagawawid ka pa ilang, ar. Ano ikaw? Ano ba kayo, Mike? Narabyan ka lang aruda na nagawid, nabartag ka pa'y. Apay, nagkapkapwam. Napan ka nagbabay? Awang babae? Nag-birthday namin, tiya po kung ni tatay iskaw. So, nag-siyak kami basit, ha? Kahit, ada babae, jay. Ay, agatap ka man ay. Ada babae, jay ko na. Kada! Nagitiya po ko ni tatay iskaw, babalasita. Rubing pa yung dagijay. 16, kain 15 titang tawin na. Babakit dagitan. At danto pa'y makiasawa at 13 titawan na. Day tanto kat 16an. Naturo sa hindi. Tanay rabiyain. At dabay trabaho kayong bigat. May samot na ijala kay isko. Konsintidor alakla kayan. Agsagana kanyak na ijala. Nay, si Kama at Mila, balasan ko. Ay, sobra ka. Ay sanan, tao may kulay baga kitaan yung matbasit. Iwasan nila kay kutiara. Di ko mapagin inuman iti arak. Bawal kan kuha na dayta. Ha? Kano kas jaya malpas dang agtrabaho, pagawidan nyo idan. Tapno sandang agiinom. Ay, pasensya ka na, Mila. Nag-birthday nga ba dya po ka? Iso nga, imbaga kasampay lang agawi, dala kay mo. Manganda pa ko na. Wana, ngam binartak yung madya sawak. Kan rabang na, no ubing tag birthday, ubing matayaban nga sa ngailay. Sana lalakay tag babartak dalahan. Ha? Ubing tag birthday, ngam lalakay tag rarambak. Anya matikas na nga ugali ti taon. Malalabayam. Jak to'y dapay naman iti arak, Mila. Sana na maulit. Uncle Isko, ada awag iti cellphone nyo. Sige, tasong batak inton madamdama. Ni, asino day dya babae tata? Kana kan ni bakit? Isuti para lutaw, iti kanan dagiti agtrabaho. Anya? Di kan mapa nagtrabaho iti balay da tata isko dino. Ni, apay ngay ka kontrata mi day, jay. Kontrata man kan sa anawan baby angko. Basta di kan mapa nagtrabaho ijay. Apay manin ay, ha? Anyaman ti parikutay. Isumat lakay kayat mo ijay at napintas di para luto iti kanan nyo. Ha? Nasam ka talaga iti napintas dino. Sigurado, kidkid dayang mananday jay. Tilay bagbagam, Mike. Agat atap ka man ako nakaon. Kagpay sumag. Ingkas kasarnak pay lang arod no napintas gayam ti kayam mo. Kaya si kamo ti kapintasan iti imatang kaw. Ay, dinakbulaan. Ha? Sana ka napintas? Tingipon ko lang tinapintas, tawa na pulos na dahil na. Ni, Ngam no tiro pa, kamo ka sana ka napintas. Nakadkadlaw. Saan ka mapmap nagkanyak nga asawam? Tanod na makita man napintas, kat matiritir na tangad mo mang talyaw. Saka pa'y lagtilmon. Anya nga day nga style mo. Hindi mo kang kamay. Sa umti kaya mo asawain. Basta siya, awan ti mading raramida. Ay, basta di ka nagtrabaho, Dino. Una yan. Pangalaan tayo nga nga ron, iti kanan tayo, ano diyag trabaho? Siyak tagtrabaho. Tas sikat ti para balay. Asikaswang tanak ta. Anya? Apay nga ita ka lang, Dino. Di mag-asa nga ron, iti istar, ta binayadak ti utang ko, ijay. Nagsweldo kami ngamin itay. Kat, in-enjoy mo matan tinakisar-sarita itagbambantay jay store. Jay balasang akana kan ni bakit pileng. Tilay bagbagam, may. Ninanapitin, taday di istar.
Nagawid ka no, di ka anakan na. Agasam dayta, amon pa yan nagawid. Siguro, dinamag mo, tadi mo ngamin nakita yung store. Ay na, unay ka na ya. Tilay bagbagan. Saan napudno day tabakay? Amo ka, maumumakan kanya ka asawam. Ha? Kaya't mo siguro tagsapol iti sa bala babae. Naumakan kanya, gaputan na lukmagap. Ay na, yure man si katikalok magan. Dito'y rabaw ti dagak. Lab ka lat tabakay. Kun kunam lang dayta, ni, tapnusan ka nga paan. Nga mamok, marikrik-nak. Kaya't mo matimang padas iti sa baling arpad. Ay, nang talnaka ka day. Awang kinapudno dagitay bagbagan. Mala, ang kalutwanan tinsangpet ko amasida. Masalutang agluto. Si ka na tagluto. Awang malagganas ko mangan. Apay, agsubli pa ilajay ka anakam dito ayan, nanapiling. Way, danay, awan kaduak ngagbantay dito yung store, Mila. Apay aya. Bagbagam tumambang nga ron. Tasan ngagbadbado iti nagsisiksiyabado. Nagkikipo dagiti bado na. Kan nagkiting di paldana. Isturto ayan na sa na beer house. Ha? Kan sana syudad ditoy. Iso sana kung di bado iti kasjay. Sana bali, ata pagbagay na mo it balasang kaw. Bagbagay na ngam pagpantasyahan ng dagiti lalaki ditoy. Pati dagiti adasawa na lalaki, kita-kitaan dati lugpo na. Ha? Konsentidor ka mga ikina. Imbis nga nawaham kay kaya mo maut. Nagado na lalaki tumamang sirsirip kan kuana ditoy. Ne, apay ay masikuran ka. Balasang mo di ka anak ka. Awan dakas na. Nga oray dagiti adasawa na kakursunada kan kuana. Ne, awan mo agar-aram iti ka anak nga adasawa na, Mila. Adda! Ngam limod! Ilimlimod dalahan, tago nga dagiti asawa da. Iso bagbagam di kanakam. Pagbadwam itatidog ti manggas na badaw. Kan pagpaldam itinagayad. Ha? Nakagtrabaho bakit? Barang malpas mi details, di pala ni nanay mang ita. Isa rin umin tuman nga aramidan, di bubidada. Mala, mapantangarudan. Ha? Rumor ka may? Papanam ngay. Sumuro ta kiti pagtrab-trabahwam. Iyak! Anya ko mo ijay! Kabantayan ka. Ay? Adda ka no ka di katulong ni nanay mangijay. Ay na. Pati katulong pagi muna. Palubusan na mga trabaho ba kay tanay? Maburburi nga diti balay. Si katarong bangag tagi balay. Bantayan tanakta. Ay saan? Agtalinad ka lang diti balay. Kabalak tagtrabaho para iti pagbiag tayo. Maburburi nga nga rudoy. Kaganos ka? Apay nga na mahilig kay tinapintas. Insulto dahi tang araramidam kanya. Ni, Adak lang aron nga asawa mo. Nga mahilig ka pala tinapintas. Oray kadwanak, no makakita kay tinapintas, matiritiran tatanggad mo. Iso may mayatan ti kastoy. Tapno mayadayo kay ti sulisaw. Oy di no agreeing ka manal dawan. Ikagluton. masaduta nga raw. Sikan ha? Anya? Kaya ko ba'y ti maturog? Masaduta ka bumangaon. Malamina. Ingka man gumatang iti mantika di store dino. Naibus gaya man ti mantika. Kikita man na kailad na tao ba unam? Sikan natin mapan. Kaya nagbuy-buyak pa ila ti buksing. Anya? Para gumatang lang kasadot mo. Kaya babang ka ha? Ay way, kwartang bantawan logkaw. Load kamot alod. Nagastos na italod. Eh, sumot ati libangak diti balay. Isualodan na. Sikat trabaho, di sikat ipagdawatak iti paglaod. Awan trabaho, iso nga awan pangalak iti kwartak. Anya, masikog ka ko na, Mila. Una nang. Ikatagsardan ka pa ilang aglako-lako Aginana ka pa Hawang magkanan, minudyak ag trabaho. Pagtrabahom nga min di asawam Sikat agtagibalay. Ta iso ti manggad iti pagbiagyaw. Day tangarod ti problema, nanang. Anyat sangitam nga yanak ka. Nakasaritak ni Lydia dino. No kayat mo ka no, sikat imang kontrata iti balay nga ipatakder na. Anya? Palubusan ka nga ang trabaho manen lakay. Promise, saan ka nasurutan itayan ti trabaho? Kan saan akon nga agimon iti angin. Agbalbaliw akon lakay. Aw, nagimas ti agkukot dito'y balay. Masadutak. Mangsapol dan na iti sa baling agtrabaho. Sana siya, tanay, busy ang raw. Busy ka nga. Busy ang agbuy-buyat tibay.
Nagadok mabuya. Bukseng. Mubay. Ganyan nga pa di ta. Ano usang timanggit Total kayo sumakaya mau. Masikugak. Orek si kung aming nga barang mau ang bibiyang kau. Ha? Basta siya, maturog mangan lat yaramido diti balay. Piryaw. Kampay idilaeng dayjay nga impakita iti asawa manang biyanang. Kampay ide simmadutakon. Kampay ide jakon kaya tagtrabaho kan kampay ide awanen pakibiyangak kan kuana. Ngam sumagmamanulang aldaw akas jay timpakita kiti asawak tati kayat ko kat pariknaak. Bareng maamiris na tibidot na kat dinan ulitan pa'y. Nagkuring arod dayjay nga strategic kat nagbalbaliwan ni Mila nga asawak. Nagtrabaho ak matlaeng kat sana nakasitisigod ti ugali na. Katita talon tanak me kan ni bakat. Kat naragsak kami aminan. Alakastan to'y pagayam mo, Dino. Mayat mati strategy pagayam Dino. Kat naimbaga ta nagkorre day ta nga style mo. Kat nagbalbalew. Siyempre, naamiris na. Ano saan ka ngagtrabaho? So ti maparigat nga agtrabaho. Pagyamanak ting ka pa nagsurat, pagayam Dino. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Dino. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin.